O nɔviwo, dɔlélee nye agbetɔ ƒe futɔ gbãtɔ le xixe me, eye wòle na mí amegbetɔwo be míatsi tsitre abla ali dzi sesĩe ɖe dɔléle ŋuti. Ɖe esia ta, woɖe dɔdanugbagbe aɖe do go si nyo na amegbetɔ ale gbegbe, eye woda ŋkɔ ɖe edzi bena New Drink Noni. O nɔvinye, atikutsetse si dzi woda ŋkɔ ɖo be Nonia, eɖo dɔdaŋusẽ 101 le dɔléle siawo mea, míade dzesi arthrite symptômes atténués, diabète type 1 kple 2, hypertension artérielle. Edzrana ayiku ƒe dɔwɔnawo ɖo eye wòɖɔna asiɖoanyi ƒe kuxiwo ɖo le nyɔnuwo gbɔ. Gbɔdzɔgbɔdzɔ le nuto kple nyɔnume siaa. Nenye be mègaɖua nu nyui o, nuɖuɖu megatsɔna o. Oo, nyemate ŋu ayɔ wo katã o. Nɔvinye, ne nàno New Drink Noni eye wòada dɔ 101 le lãme na wòa, nu ka tae nàkpe afɔ? Oo, New Drink Noni enye nukunu ƒe jus aɖe na agbetɔ ƒe lãmesẽ. Eya ta ɖe bla kaba nàti eyome. Afi kae míakpɔ New Drink Noni sia le? Yeƒe siège nye Etablissement Jacamine le Tsevie si me gblẽ vietɔwo be timatisaƒea. Eganɔ anyi ɖe Anago kɔme Yesu le agbe. Oo, nɔvinye, èwɔ ame si di be yeade Noni sia ƒe agblea? Ɖe bla kaba nàyi ɖe teƒe ame eve siwo meyɔ na wò fifia eye nàkpɔ Noni ƒe kua le agbɔsɔsɔ me aƒle. Kaƒo nɔmba, 91 67 91 16. Oo, New Drink Noni, 100% bio. Nenye be wò ŋutɔ mèɖe bla ti eyome hena wò lãmesẽ oa? Nu kae wònye? Nu kae dzɔ ɖe edzi? Fiabutɔ, míekpɔ eƒe ŋutilã kukua le egbe me. Abe xevi dzodzoe enea? Woatso ʋu amegbetɔ nenema? Mbibi, wòe gblɔna nya le agbetɔwo kple gbɔgbɔwo dome. Nu kae nye nua le dzɔdzɔm? Nu ka tae mawuwo zi ɖoɖoe? Wotsɔ fiadu sia ƒe kpɔkplɔ de asi nam. Aleke tae ɖeke matsɔ le emea? Woaɖoe be yeaɖe asi le ŋutinye fia. Nye dukɔwo le kukum le aɖukliɖuɖu me. Ame siwo anye enɔ yeye na fiadu sia, wole tsɔtsrɔ̃m, eye nu si neganyra wua. Ye nye be mi menya ame si nye amewula. Mbibi. Nu kae? Efia Dzamanu. Wò fiaɖuɖua ahe hotui geɖe va na fiadugã sia. Ise. Evɔ aɖatsi madzo le wò dukɔa ƒe ŋkume o. Manye dzidzɔe na tɔgbuiwo bena woakpɔ nu siawo teƒe wòanɔ eme vam ɖe fiadu sia dzi o. Vɔa ɖe ame ɖeka ƒe nuwɔnawo ta. Ame ɖeka. Meka ye nye ame ma? Aleke míate ŋu akpɔe? Fiaʋutɔ, ele be nàkpɔe. Cɛtakpa cɛtakpa n'abalị dị ime o cɛtakpa. Medi be mabia tso mia dometɔ ɖe sia ɖe gbɔ be miadze eme. Mele egbɔ kpɔ ge be madi ŋuɖoɖo nyuietɔa na kuxi sia si le eku siawo hem vɛ. Mele ametsitsiawo dɔ ge eye woayi ɖe numekuƒe. Nu ka ta wò ɖeka nèva nɔ afi sia abe ame si gbɔdzɔ? Nyemenya wò kpɔ nènɔna alea o. Kutrikula gã ɖe nènye menya. Xɔlɔ̃nye, nu sia nu si wòanye anɔ wò kpatsama. Mehiã be masee. Ƒo nu nam. Nu si nekpe wò ŋkua, aɖatsie kplɔnɛ. Nu si nekpe wu nu sia nua, eva ge dze ta dzi. Ebenatɔ le tsitɔtsitɔ me. Ewɔ nuku be woaxɔe se be ame si mi kpli mieƒo nu etsɔ va yi, etsɔ ɖeka ko abu yeƒe agbe etsɔ zã me. Afɔnyewo megale sesĩe o. Ɣeyiɣi si me mese yeƒe ku ƒe nya. Vɔ mekpɔtɔ da ta na ame si le zi me na nu siawo katã eye nu si ta wole nu siawo wɔm ɖo. Ɖetugbui ame atɔ̃ woku nukunutɔe. Wowu wo katã le nɔnɔme ɖeka me. Ɖe nègade dzesie hã bena ɖetugbuiawo katã nye ɖetugbui leaƒea? Game su be Benato be sɔhɛwoa, míatsi tsitre eye míadi ŋuɖoɖo na amewunya siawo. Nu kae míewɔ? Eye afi kae míewɔ vodada le? Fiabotɔ, kuxia tsãe nye be mí menya afi si amewula be ɖo o. Fiabotɔ, Mbibi gblɔ na mí be Mawuwo woyra mí. Vɔ nu si kpɔm melea, menye yayra wònye o. Fiƒode boŋ ye nye esia. Mɔnu ɖeka si míato akpɔ ŋuɖoɖo na kuxi sia ye nye be míakpɔ amewula. Fiabotɔ, mabia be míazã mɔnu ɖe sia ɖe si nedze be míakpɔ amewula. Míatsɔ amewula ma atsɔ vɔsa na tɔgbuiwo. Ema ɖeka ye koe ahe ŋutifafa va du sia me. Ele be miawo katã mialé miaƒe dzi eye miabu nu si míawɔ ŋuti. Mímate ŋu aɖe asi ame aɖeke be wòatsrɔ̃ míaƒe du sia o. Meka ɖe ɖokuinye dzi be nyemewɔ vɔsa aɖeke hafi edzo le teƒe sia o. Vɔa mekpɔe be vɔsa aɖe va me le teƒe sia. Me kae wòate ŋu anye? Gaga nyɔgu. Meka nu si wòanye ame manɔ didim o, vɔ meka ɖe edzi be menye nu gbɔlo aɖe ko wònye amea o. Otu nkịta onye ọnya ka ewu. Ọ gị wee ozu ebu n'isi utu okwu ọtọ. Nwoke ọma ebu ozu nwunye osu ka okwu tụọrọ ofu ọnụ na nwunye ya apụka mgbe ọ dị ndụ. Ọ gị wee ozu ebu n'isi utu okwu ọtọ. It's waste pain. Ọ gị bụ afọ ime asụ ụrọ ọra nri. Ochendo. Chai! Otolo. Buru n'igwe ozi a bugara m n'aka Ochendo. Ya na m ekene ya. Ya na m ekene ya. Ochendo. Ekene m gụ. Ekenekwasịkwa m gụ. Chai! Dike na-eji eje na-abata abata. Emegokwa anyị arị n'oge nna anaghị a. Ị ga-emekwu ya otu a n'oge nke m. Mm? Ochendo. Ochendo. Chai! Nọrọkwa n'ozi m. Nụrụ ozi m mezuoro m ihe a m na-arịọ gị. Egbede. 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 Ochendo. Mekpɔtɔ le to dzi be maxɔ ɖoŋutinya. Menye be megblẽ na ame siwo yɔ wòa ɖi o. Imekwa ya nụ m ihe a, aga m enye gị ebule ọcha gbara agba. Ebule atọ. Nyekwa gị ọkụkọ ọcha na ịtọ. Chai! Ochendo. Ochendo. Mekwanụ m ihe a m na-arịọ gị. Mebia be manye ame yeye si anɔ gbe xɔm tso tɔgbuiwo gbɔ le du sia me. Ochendo. Ochendo. Egbede. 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 Yi! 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 Ochendo! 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 Mhm. Azɔ hã, mekpɔe be mexɔ ŋusẽ be manye trɔ̃nu si gbɔna na fia du sia. Ochendo! Egbede! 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 Hey! Mbibi. Wòe nye ame si xɔna gbe le gbɔgbɔwo kple agbetɔwo dome. Teƒe sia vava ɖe agbe ye wònyea? Nukunue wònyena le agbetɔwo gbɔ. Vɔ na Mawuwoa, ɖɔɖɔɖo ye wònye. Fia bubutɔ, ame aɖe va le gegem ɖe adoa me le vɔsa wɔm na tɔgbuiwo le ye ŋutɔ eƒe dzodzro nu. Eye gɔmeɖokpe na vɔsa mawoa, nyemekpɔ nyuie o. Vɔ mina magblɔ nya sia na mi. Mawuwo ɖeka koe ate ŋu atsɔ ŋuɖoɖo na míaƒe dzimedzidziwo. Fia bubutɔ, nèɖo la nɔ gbesɔsɔ. Gbesɔsɔ na nu sia nu si ava mea. Enyae nye ma. Mbibi, wòe nye Mawuwo ƒe nu. Wòe le vɔsakpoa nu. Vɔsakpoa nu ƒe nyawoa, ewòe wòaka eye menye efia o. Fia bubutɔ, mele gbɔgbɔ vɔ̃ ŋkɔ sem. Gbɔgbɔ vɔ̃ eye gbɔgbɔ vɔ̃ sia ƒe agba edze akpe ale gbegbe be ame aɖeke mate ŋu atsɔe o. Mebia be ele be míadi ŋuɖoɖo fifia. Nu kae nye ŋuɖoɖo na kuxia? Gblɔe na mí eye afi ka míadze gɔme tso. Nye dukɔwo le aɖukliɖuɖu me eye dzinye le veve sem. Mawuwo le gbesɔsɔ aƒo nu. Ele be míado gbe ɖa na wo be woafia mi mɔ. Azɔ mebia mɔ. Mgbọrọ na-abụ ka ekwe na-agba dike, ọgbọ ya na ndụ, ọgbọ ya n'ọnwụ. Mgboro na-abụ ka ekwe na-akpọ dike, akpọ ya na ndụ, akpọ ya n'ọnwụ. Igwe ji ama atụ, ezigbo gị ka esi zie m. Ezigbo gị ka esi zie m. Ijiji na-eji kesara ndụ naanị Meka nu si wònye lé wòtsitre le wòa zikpuia dzi o. Mele be wòagbã wò ame sia kekem o. Srɔ̃nye lɔlɔ̃a, nu kae nye nua le tagome tsaka na wò? Srɔ̃nye, aleke tee nèle nu ƒom abe amedzroe nènye? Nye fiadua le xaxa me. Nye dukɔa le aɖukli ɖum. Míaƒe ɖetugbiviwo le kukum ŋkeke ŋkeke. Eye esi ganyra woa, ye nye mi mede dzesi amewula ƒe fli o. Ye nèva afi sia le nye biam be nu kae le nye tagome tsakama? Srɔ̃nye, ɖe Mawu mekpɔ ƒo nu oa? Afi mae kuxia nɔ anyi ɖo. Nyemenya nu si tae Mawuwo mele nu ƒom o. Ele nam be madi ŋuɖoɖo na kuxi sia. Ele nam be manya ame sie le nye dukɔa tsrɔ̃m. Nye fia, mekpɔe be hiã be nàwɔ vɔsa na voduwoa? Afiatsotso ƒe Mawua adi ŋuɖoɖo na kuxi sia koko. Mègaŋlɔ be be yayrae nènye na fiadu sia o. Ta lé wò dzi ɖe ƒo sesĩe. Nèƒo nu nyuie srɔ̃nye. Makpɔ esia gbɔ. Hm? Ame si ƒe aƒe le dzo léma, meʋuna du kplɔ afiwo ɖo o. Míaƒe fiadua ele dzo bim eye wòle be míawɔ nane kaba. Ele be míayi ɖe Ogenaba be vɔsadoa me hena ŋuɖoɖo. Ɖomahia ana mí ŋuɖoɖo na míaƒe kuxia. Fiabutɔ, nye hã menɔ susu ma tutu wɔm. Fiabutɔ, ɖe Mawu mekpɔ gblɔ nya ɖeke oa? Enya kui ɖeka ŋutɔ gɔ̃ hã o. Ekema míyi míavae wɔ vɔsae. Kpɔ ɖa be Mawuwo la te ŋu akpɔ nublanui na mía. Esi mía katã míeda asi ɖe edzia, ele na mí be míayi ɖe Ogenagba ƒe adoa me ne ɣe dzedzia. Dzami gã anɔ ta na ame dɔdɔawo. Fia bubutɔ. Naneke medzɔna ne naneke meli o. Ɛ̃, eduwo le ŋkɔ dem eye wòle be Togo hã nade ŋgɔ. Nɔvinyewo, dzika negatso mia ƒo azɔ o nenye be ame aɖe tsɔ nya madzɔmadzɔ ɖe mia ŋuti. Ame aɖe va ble mi eye wòfi mi hedzoe, miedi be yewoake ɖe eŋuti. Miele nya tɔxɛ aɖe hem, eɖanye anyigba ƒe nya o, eye wokpɔ be ame mele mia si o ta yewoatafu mi. Nɔvinye, ɖe ame aɖe bu na wò eye nèdi be yeake ɖe eŋutia? Ɖe nèdi be yeaku nu me ake ɖe nu ɣaɣla aɖe ŋutia? Agbonudzɔla dim nèle loo alo ŋutiwòdzɔla dim nèlea? Ɖe srɔ̃wò nyɔnu alo srɔ̃wò ŋutsu le wò trɔm to me eye nèdi be yeake ɖe nyateƒea ŋutia? Oo, nɔvinyewo, azɔ mɔnukpɔkpɔa su mía si. Eyae nye nuka? PDI dɔwɔƒea, Aŋlisi wodo vivi ɖe eŋuti be PDI. PDI dɔwɔƒea le gbesɔsɔ aɖo kuxi siawo katã ŋuti na mi, elabena dɔwɔnu tɔxɛawo kple dɔwɔla tɔxɛwo siwo ɖu tu na woaƒe dɔwo ɖeɖe koe ɖɔ teƒe ma. me. Azɔ ɖe naganɔ anyi woatu afɔ wo dze na ame dzodzroa? Nɔvinye, ɖe bla kaba nàyi PDI dɔwɔƒea ava bia woƒe kpeɖeŋu ale be wò hã nàte ŋu ayɔ nu si nye tɔwò abe ye tɔ. Ɛ̃, afi kae míate ŋu akpɔ PDI dɔwɔƒea le? Ele Nukafu. Medidi le station TOL Nukafua gbɔ o. Le pavea dzi meta 100 na Nukafu ƒe asia. Oo, agence PDI enye xɔname ƒe teƒe aɖe. Nenye be wò ŋutɔ nèse ŋkɔ ya eye mèʋu du vɛ di woa yome kpɔ o, ase kawoŋutɔ kawoŋutɔ. Aha, asɔe. Mana mi nɔmba ne mia ŋutɔ miayɔ wo kpɔ ɖa. Nenye be nèle duta ko wòe agbã nàƒo 00228 vɔ ne mele duta oa mehiã o. 92 36 82 62 99 05 08 33 alo 97 76 72 10 alo 91 16 26 70 alo 98 64 28 86. Nɔvinyewo, ne ame aɖe gava gblɔ be mekpɔ nu nyui vɔ nyemegblɔe na yewo koa?